Tugas gue buat tolongin orang. Ya, tapi nggak boleh begitu, Dok. Kita kan tahu kalau binatang kan urusannya dokter hewan, bukan dokter. Protes aja lo. Lah jelas protes, bukan protes. Ngasih tahu. Iya, tapi kan kambing juga ponakan lu juga. Siapa kambing ponakan saya? Emang saya sebangsa dia apa? Dokter lihat dong tampangnya. Udah, nggak usah ngebahas itu deh. Sekarang mana? Setoran. Duit. Ada berapa nih? Setoran emang narik. Nih penghasilan Lu, dari bentar. Lu jalannya makin nyegang, Mas. Lah kenapa sih? Suster tuh yang lembut dong, coba. Ah, ribet aja dah, dokter emangnya ini lagi fashion apa? Kagak, lu kayak mau main bola Tangerang perasaan. Usil aja dokter nih, matanya jelalatan. Ya udah sini dah. Nah gitu dong. Ribet dah rasanya dah. Ini. Justru itu dokter, makanya praktek gue laku. Ah, yang bener. Ih, banyak yang bilang, kita berobat di situ aja yuk, susternya. Ya, imut, imut, Hah? imut, imut. Imut. Apa dong? Hah? Imut kan? Ya dah, ya imut dah. Ah, dokter terpaksa nih. Pakai senter tapi liatnya. Emangnya saya penyakit. Dok, nih hari pendapatannya Coba berapa ya, berapa? 365. Terus pisang setandan, beras sekarung, terus kangkung 5 ikat, terus ayam 5 ekor. Nah, yang satu lagi toge sebungkus. Mas, gua udah bilang jangan mau terima kangkung toge. Emang apa? Buncis. Assalamualaikum. Enak lu ya, banyak punya duit. Waduh, buka praktek di sini. Lu enak, gua modar. Wah, Lu pikirin. Mabok, mabok, Bu. Oh, mabok, mabok apa gua? Ini minumnya kemarin, maboknya sekarang. Emang gua makan sapu-sapu? Ya sapu-sapu, sabu-sabu, ya sapu-sapu. Gua nggak doyan. Nggak Hei. doyan. Enak lu praktek di sini. Hah? Banyak pasien. Bentar, Bu. Ibu mau ditarik ke atas apa tarik ke bawah? Mau operasi kan? Operasi, operasi. Gua bukan mau operasi, gua marah lu tahu. Gua marah lu tahu. Operasi plastik, ntar pulang jadi ember. Ngomong sembarangan lu. Lu kira gua takut? Itu jurus apa itu? Jurus apa kek? Mau ngapain kan lu? Jurus anjing kencing. Pengangal, pengenge, cengar, cengar lu. Cengar, cengir, cengar, cengar, mangap dulu. Jangan sekali-kali lagi gini. Gua jadi lu buka praktek di sini. Gua jadi kagak laku, tahu? Gua dukun beranak nih. Ya jelas aja kagak laku, udah tua sampai mau nenek-nenek. Enak lu ya. Lu banyak punya duit. Gua jadi melarat di sini. Bisa Sembarangan aja lu. Ini habis ngompol ya? Lu pikir. Ngompol emang gua beser. Itu lagian tempat. Eh. Waduh, itu meja saya. Emak. Bilang dong gua Rosalinda. Masya Allah. Bentar. Ini sebenarnya hari apaan sih? Sial banget. Halo, sore. Aduh, kaget kan lihat saya? Bukan kagak kaget lagi. Senang. Senang kan? Aduh, maaf loh itu kaki pacar kamu. Dokter, kok bengong? Lagian Duduk, ngapain sih dokter. kuliah-kuliah? Duduk. Tulis nama saya. Dave. Dave. Apa sih? Dave. D. Kurang. Dave. D. Suster, saya mau tanya. Lihat badan saya, suster. Muka saya sempurna. Badan saya bagus. Tidak ada kekurangan satupun. Tapi dokter, saya sudah menjelajah keliling dunia. Semua penyakit saya sudah coba, tapi dokter. Aduh. Kecuali yang satu itu. Apa? Itu tadi. Oh, ayan, ayan, ayan. Bukan. Jadi Jadi ada yang bilang ayam tapi nggak tahu. Itu yang paling enak, tapi pegel. Lah kenapa sih dia? Ini saya ini dokter Iya, kandungan. di sini dokter kandungan, Dok. panti orang beranak. Nah, Apa? buat Pegangin dong, Sus. Lah lu nggak ngapa-ngapa megangin, enak Takutnya aja. kalau terjadi apa-apa ya, Dok. Cuman nggak di situ dong. Oh, cuman ini kan dokter di sini. Cuman ini loh dokter di sini. Diperiksa dong. Dulunya ini penari latar ya? Kalau ada musik sih mungkin lebih berirama ya. Oh, diperiksa dong, Dok. Lu tuh jadi orang yang ngerti dibilangin. Bilangin apa coba? Lahir di dokter tuh pakai biaya. Kata gue juga mendingan di sawah aja. Emang gua kambing di sawah. Ya udah jangan cerewet. Malu. Malu sama siapa? Lu tuh, aduh bang, aduh mau melahirkan bang, aduh bang. Atau gua katok nih. Ya sabar dulu, ntar gue pergi sama dokternya. Buruan bang, ayo di sini dulu deh. Bang permisi bang. Aduh. Permisi. Oh, ada apa, Pak? Ada saya. Bukan, maksudnya perlu apa? Perlu apa? Bentar ya. Suster. Gue gampar nih. Ini apa? Sakit apa? Ini Apa? kebolio mau lahir. Oh, ada yang mau melahirkan. Bang, bang. Ibu mau lahir, Bu. Jangan cerewet. Eh, ya Allah tadi beranak di sini, Pak. Iya. Enggak, dia ini mau lahir. Oh. Sekarang biaya berapa ya, dokter? Ya, ntar tergantung dokternya. Ini mulusnya dari jam berapa ini, Pak? Dari jam 5 pagi, suster. Ya Allah, kenapa baru sekarang dibawa, Pak? Gimana sih, Pak? Saya mau melahirkan dibawa ke Taman Ria. Wah, gimana sih? Suruh narik beca. Udah jalan. Bangun. Ya nanti, Bang. Ayo. Dok, ada pasien, Dok. Eh? Sudah kenapa? Sebentar ya, Oh. sebentar ya. Ini mau duluan-duluan nggak mungkin. Sini kalau mau melahirkan di pojok aja ya. Saya duluan, ayo dokter. Atuh kan kamu lagi dokter. Mendadak loh. Pulang, ya pulang. Mendadak loh. Ini dok, ini dok, siang dok. Tolong sabar ya. Mesti ngalah dong sama ibu-ibu daripada nanti ngerojol di sini. Lu sabar dong. Coba lagi nggak? Nggak bisa diulang. Oh, masih diulang. Iya. 5 menit ya. 5 menit ya, 5 Saya menit. kemana dong? Iya. Ada salon nggak sih di sini? Kamu ke kuburan deh sana. Mas, 5 menit ya. Au! Ah! Dokter. Gila, mari-mari. Tahan aja mah, dikit-dikit. Udah, Dok. Aduh, papi. Dari siapa, Dek? Mau periksa. Empok saya, Empok Mas. Oh, empoknya Mpok Mas. Eh, Mas ini kalau misalkan dari samping kayak Anjasmara ya. Oh, ya? Tapi kalau dari depan kayak Mali Tontong yang di TV itu tuh. Ya emangnya gua. Bentar, bentar. Ada keperluan apa barangkali? Silakan. Mau ketemu Empok saya, Empok Mas. Ada perlu apa? Mau perlu apa kek? Terserah. Boleh saya tahu dong, nggak apa-apa kan? Eh, kenapa? Eh, kok sendiri aja? Iya, kalau berdua nanti Ayah, ayah. Ayah ngomong sama siapa, ayah? sama curut. Itu Siapa sih? Badak lagi melahir. Ayah ngomong badak. Ayah ngomong sama badak. Kamu nggak dengar saya bilang budak.